15 años, en nuestro Hospital Nacional de Acupuntura de Vietnam, se estableció las relaciones oficiales a través de los convenios con la Universidad Autónoma de Zacatecas. ¿Sobre qué persona puede acudir? Podemos decir que estamos dispuestos a recibir a cualquier de pacientes de Zacatecas y de los estados adyacentes, como hemos recibido durante los últimos 15 años. Sí, sobre las enfermedades y su tratamiento, quiero ceder la palabra a la doctora Ferlán, es la que trabaja directamente en la clínica. Là cái thành phố nó cũng rất là đặc thù là về ở cái xứ lạnh, thế nên là nổi trội ở đây là những cái bệnh về xương khớp. La Zacatecas tiene su característica de una ciudad que está en la altura, por eso se destacan aquí las enfermedades de las estructuras óseas del cuerpo. Trong 15 năm qua mình làm việc ở đây thì những cái bệnh nhân mà đến với mình ấy thì chủ yếu là bệnh xương khớp này, đau thần kinh tọa này, liệt nửa người này. Nosotros hemos recibido aquí los problemas de parálisis faciales. Damos tratamiento a la obesidad, los problemas de estructura óseas que presentan dolores, que no utilizan la medicina sino solamente las agujas. Por eso necesitan que los pacientes tienen paciencia. Cada tratamiento puede durar de 2 a 3 semanas. El phương pháp ở châm cứu thì để tuyên truyền đến người dân ấy, để người ta đến với mình thì là người ta cũng đỡ giảm thiểu được cái tiền chi phí trong cái quá trình điều trị, nhưng mà thực ra là cái phương pháp này nếu mà bệnh nhân mà kiên trì theo đúng hướng dẫn của bác sĩ thì là đạt hiệu quả cũng rất là tốt. Y nosotros podemos destacar su efectividad en tratamiento de acupuntura. Y otro aspecto positivo es que es un tratamiento mucho más económico comparando con medicina convencional. Quisiera aprovechar esta entrevista para agradecer a la Universidad Autónoma de Zacatecas cuando nos brindan todas las condiciones para nuestro trabajo aquí en el estado. Y quiero mostrar nuestra disposición a recibir a todos los zacatecanos que requieren a nuestro tratamiento.